21 Juni 2021. Ini hari ketiga saya berpetualang ke Pulau atau yang lebih dikenal Pulau Sabang. Kebetulan tempat tinggal teman saya ini tidak jauh dari pelabuhan oleh, hanya sekitar 5 menitan. Jadi saya tidak butuh waktu lama untuk tiba ke pelabuhan oleh ini. Mana? Kapalnya ini. Oke teman, kita akan beli tiket dulu untuk tiket penyeberangannya. Nah, tiket dulu. Guys, ini tiketnya nih. Ini tiket orangnya 28.000. Tiket sepeda motornya 34.000. Sedangkan untuk mobil tuh saya tanya tadi sekitar 300-an ribu ya guys. Untuk menaiki kapal, penumpang dan kendaraan harus pisah. Maksudnya yang ada penumpang harus turun dulu. Kapal ferinya di sini kecil ya teman. Tidak seperti yang kapal feri yang Bakauheni Merak ataupun ke Jawa Bali. Ini situasi dek paling atas untuk penumpang nih guys, tuh bisa santai-santai di sini ya. Nah, segini yang bawah. Udah mau sampai
bersandar. Selamat datang Pulau. Kita masuk saatnya kita mengambil kapal dan melakukan perjalanan ke sabang. Sabang, pulau. Oke, kita akan cari jalan keluar dari mana ini. Sepertinya bangunannya ini masih baru karena masih tampak sepi, masih belum ada isinya. Selamat datang di kota Sabang. Oke, welcome to Sabang. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Jalanan di sini sepi, mulus, bebas hambatan, jadi kita bisa gaspol. Namun kalian harus hati-hati karena di sisi-sisi bahu jalan itu jurang ya, jurang, jadi harus hati-hati. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. Ini jalan menuju
ke titik kilometer 0 Indonesia. Titik paling ujungnya Indonesia ini teman. Oke guys, langsung terus gaspol. Want to take it all, standing tall, fear I weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it in sense, a feel of discontent. I'm finally facing it all. Nggak tahu kenapa sampai sini motor saya itu kehilangan tenaga, teman. Di sini tanjakan, harus gigi satu aja misalnya. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all, standing tall, fear I weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it in a sense, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Pintu masuknya tidak terekam ternyata, teman. Jadi saat sampai di sini baru tahu ternyata memorinya penuh. Ya, teman, sampai ini aja yang bisa saya. Dari baterainya habis guys, bisa lama-lama. Siap. Sampai jumpa kembali.